Tini haino hai salsani kokcha panda khlaijakha Agartala Press Club o. IPFT ni phan kwrak khlaina bagwi phunugwi rinai hasteni lukurokno bwskangni salo. IPFT ni kaisano sanmung Tiprasarokno mwthangna bagwi ADC amchaino Tipraland khlaina sanmungono kokcha panda khlaikha IPFT ni adongrok. Aro phai manjak phaikha IPFT Central GS borom gwnang Swapan Debbarma, IPFT President borom gwnang Prem Kumar Reang, tei abono karwibo IWFT ni achukphang borom gwnangjwk Josoda Rani Jamatia, tei abono karwibo kubuni juda juda adongrokbo phai manjak phaikha. Kokcha panda paima yagulo kokthum panda khlai sakha IPFT ni President borom gwnang Prem Kumar Reang. Bwskangni salo nuknai IPFT ni kwrak phan kwrak. Hambai chini joto media friend rokno. To tini 20 tarik November 2023 Agartala ni Press Club o party IPFT ni Central Executive Committee ni kaisa chwng emergency meeting chwng tini achuk lainai. Tini o meeting ni mul uddesyo wngkha chini party bortomano je poristiti bomo hai tong chwng abo kisa alochona khailainai. Tei party ni agami dino teibo kaham khe tisanani bagwi ba chini party sara Tripura o tongnai rokno Tipraland ni demand no twiwi teisa jwralo da andolon khainani bagwi chwng rajyo bhittik kaisa gathering khainani bagwi thang tongo. Aboni bagwi tini o meeting o special alochona wngnai. Tei aboni bagwi party ni bibhinno issue kwbangma tabuk jora chwng alochona o tubuya kho, salaitwi salaitwi no chwng onek kichu kok twi salainai. To aboni bagwi no tini ni CEC ni chini meeting ni mul uddesyo. Lai thangnai salo Aghore Debbarma press meet khaitini saka, IPFT twi CPM no phui, CPM no phuisawi sorkar achukna bagwi simi Tipraland sano. Hwnkhe abono hinwi bar bar kok sikjai tongo je IPFT tabuk Tipraland sanliya. Obo bo hai tong. Na, abo to ma sanai, Aghore babu ba Aghore da chwng bono to, bo to chini most senior, ni party IPFT ni Tipraland ni dabi o din salsa bini netritwo bai phano chwng tong phaijak. Phiya bo tini chini party o kwrwi. Angwi bo ta uansugwi saka, ta uansuk sanai abo bini matter. Abo party IPFT ni bagwi kuno headache ya, party IPFT poilani simi no tini jora tei jara party IPFT o tongnai, tabuk jora tei tang tongo, Tipraland ni andolon no tongo, rajnitik babe andolon khainani bagwi chwng tini jora bo BJP IPFT ni sorkar o tongo, agami din twma wngnai twma soknai abo pore ni kok, tabuk jora je tongmani chwng abono tongnai, tei Tipraland ni dabi chini thangya, even chini tabuk sorkar o tongnai chini montri tongo, no joto khoroksa no, phiya chwng sokto bwkha kwrak khai chini andolon chwng salsa phano thangya kho. Montri ni hoite, netritwo ni hoite jotono tini chikon wngthung, kotor wngthung, sobha o bachai chwng Tipraland ni kok sai tongo. Aboni bagwi Aghore babu tamo chwngno siya de wngkha, nukya de wngkha, nahingsa de wngkha, abo bini matter abo chwng siya. Aboni bagwi chwng.